Rybydd! Pidwch ail-greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio wneud adre. Wel, tra bo Rhys yn molchi, mae amser dy fi ddangos sut I greu hwn. Sleim sy'n newid lliw pan mae'n boeth neu'n oer. Byddwch chi angen glitter, dŵr, glud, starch, bowlen a llwy. Ond y peth mwyaf pwysig yw hwn, powdr thermochromig sy'n ddigon hawdd i'w brynu ar y we. Rhowch y glud yn y bowlen fel hyn, cyn cymysgu'r starch gyda dŵr mewn cwpan, a'i roi yn y bowlen gyda'r glud. Rhowch ychydig o'r glitter a'r powdr hyd ar ben yr holl beth, a chymysgwch gyda llwy nes ei fod yn rhy drwchus I droi. Wedyn bydd rhaid defnyddio'ch bysedd. Gwisgwch menig rwbr os oes gennych chi groen sensitif. Nawr te, mae dŵr poeth dy fi yn y mug yma. Drychwch ar hwn. Mae'n binc. Yn dibynnu ar y tymheredd, mae'r moleciwlau yn y sleim yn newid, sy'n golygu bod golau yn adlewyrchu oddi arno fe mewn ffordd gwahanol ac mae'n newid lliw.